Hai, rimchaksoa na·simang sakantikon, da·alde Easter Sunday, da·alde chakatpilani kari, an·chingni Jisu Kristoni siaoni chakatpilani sal, da·alde Easter Sunday, da·al songon be·en den·e palengana da·o gilja jokani ja·mano, da·o chinga ra·na re·angna am·enga, chinga gimikan re·anggen, chinga nok gimikan re·anggen, tangka dongja, kg sarangsan ra·e cha·aigen. Da·sipringo on cha·anichim diba den·e palgipa dongjanigimin, nokoba do·o dongjanigimin, da·o an·tamosa chinga cha·skana chanchienga. Na·simang gitalgipa mande ong·ode angni channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo, hai da·o na·simang niangbo. Ian Easter mandena be·en seksek tokenga. Malidik ian. Ia gingchokteng be·en gitakenga. Da·o chinga dadengona re·baa me·su koros ka·na. Knalo maiko cha·gen ineming me·suara nokchiara dongjajok, da·o koros ka·eming nokchina re·gnok. Nokona sokpilbajok, dadengchi re·anga me·su ra·na. Knalnaba nanggen ineming, da·alba an·tamba maiko cha·gen inemingna. Koros ka·na re·anga, ian chinga nok gimikan re·anga. Ia, re da·oba chips cha·na suru ka·ataengaha. Balwa rakenga, da·siplin. Bye, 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 bye. Ia, matchu be·en. Ia bandal song·na am·enga da·o. Minilming cha·na, minilde ritjok ia. Ia minil ritjok. Ia be·enkode knal cha·na. Ia bandalba dongkuenga. Bandalkoba knalo song·gen, patisa. Matchu be·enko patisa. Do·o patisa. Ga·suaignok. Cha·na ode re·barimbo. Indiba mai ong·gen, dakpile balwa rakenga da·o. Da·sipringde, da·si salode dongjachim balwa. Da·o an·tam chibak bilonga ingjok balwan. Haida an·tamode current-an sokbagenma sokbajokma. Bachiba balwa rakakon. Mikka baksa da·o mikkaba simba simba dakengjok. Ia, chola ba·ra atbarangko rutkuna. Ia. Au, nokon sera bera, tan tarikuja chingade, cha·ra nokra. Gorom gorom minil cha·gnok da·o. Oya, bijakba manengjok. Minil cha·e ringemang, au miksue an·tang, miatamkode walu cha·gnok chingade. Ian cha·e, cha·na am·engjok, bijakba manengjok. Au cha·e ringemang. Current-de sokbagenma sokbajokma da·alde. Maian ong·angenggnok. Balwa rakbebejok, da·onan rakaronga. Ia, manjok dionjok, aiao. Aiao. Kusi ong·a. Bataba bilsirang ong·jok minil bandal cha·e nikgija. Usa cha·e nipilgnok minil bandal. Ra, mainok. Yo, Cha·najok, cha·najok, cha·najok. Ia. Bandal. Ba. Lanjutna. Pen sajan. Nire bon·kuja. Ande bon·jok. Cha·man ringmanjok. Da·ode videokoba donainaha, videoba ro·aha. Na·simangko chakchike nisoanina angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Pilaknan. Bye bye.